Agus nach deas an torann san a chloisint ón lucht féachana gan dabht, iad ceadaithe anso isteach go Páirc na nGael do cluiche leathcheannais na hÉireann, Ciarraí agus Ros Comáin. An ghrian ag déanamh iarracht teacht amach anso i gContae Luimnigh is gan dabht áit le baint amach sa chluiche ceannais i gcoinne Doire agus is dóigh liom i gceann coicíos a bheidh an cluiche san ach raghaimid tríd na foirne go tapaidh. Do Chiarraí sa bháide tá Seán Broderick, an líne lánchúil, Cian O'Donoghue, Joey Nagle agus Darragh O'Callaghan, an líne leathchúil, Paudie O'Leary, Armin Heinrich agus Cillian O'Sullivan. Ní raibh sé siúd ag imirt i gCraobhchomórtas na Mumhan, bhí gortú ag cur as dho ach tá sé thar n-ais anois. Agus i lár páirce, Caolán Ó Conaill agus Oisín Mansell, gan dabht captaen na foirne, an líne leath-thosach, Keith Evans, William Shine agus Thomas O'Donnell agus an líne lántosach, Cian McMahon, Cian Foley agus Darragh O'Sullivan. Gan dabht, bhuaigh Ros Comáin Craobh Chonnachta agus is bhí sé sin ar siúl agus é ina stoirm ceart ansan Lá 'le Stiofáin nó Lá an Dreoilín thuas i gCúige Chonnacht fuaireadar an ceann is fearr ar ar Sligeach sa chluiche san. Ach sa bháide dóibh siúd inniu tá David Farrell, an líne lánchúil, Luke Walsh, Callum Keogh, Michael Sugrue, Colm Neary, Alan McManus agus Eoin Ward sa líne leathchúil. I lár páirce Oisín Cregg agus Jamesie Greene, an líne leath-thosach, Shane Walsh, Ryan Conlon agus Conor Hand agus an líne lántosach, Aaron Shannon, Eoin Colleran agus Darren Gately. Agus sin díreach, siad buachaillí na Ríochta atá ag dul ar an ionsaí. Seilbh na caide ansan aige Caolán Ó Conaill. Scaoileann sé siar ansan go Heinrich agus caid mhór groí ard isteach in imeall na cearnóige. Titfidh sé seo. Bhfuil an baol san ar bháide ach sin sárchosaint ansan ó Callum Keogh. Bhuel, dá mbeadh sé sin fachta aige tosaithe Chiarraí ansan, déanaim amach go mbeadh báide acu. Ach beidh taithí leis aige buachaillí Chiarraí ar an bpáirc anso, gan dabht. Bhíodar ann 2 lá roimis na Nollag. Ag fanacht le Daidí na Nollag a bhí an chuid eile den dtír ach ag fanacht ar chúrsaí caide a bhíomar i gCiarraí. Ach seo chugainn anois Aaron Shannon. Cé go bhfuil sé ainmnithe le tosnú sa líne lántosach, tá sé tacaithe doimhin agus Ryan Conlon anois. Seilbh na caide aige siúd. Pas láimhe ansan chomh fada le Oisín Cregg. Agus seo chugainn anois Ros Comáin, an chéad iarracht acu san ag dul ar an ionsaí agus seilbh na caide ansan aige Shane Walsh. Agus an pas san tomhaiste istigh ach sin sárchosaint ansan ó Cian O'Donoghue ach ní raibh sé ábalta an chaid san a smachtú agus calaois géillte ansan. Ach dhein Cian go maith, gan dabht imríonn sé a chuid caide le Naomh Mhuire Cathair Saidhbhín. Mar mura raibh láimh curtha aige leis sin, bhí an dainséar ann go raibh báide ann do Ros Comáin. Ach deis acu anois ar an chéad scór a aimsiú anso tráthnóna inniu, Eoin Colleran, captaen na foirne, gan aon fhadhb in aon chor, í sin seolta thairis an trasnán. Ionsaí amháin déanta aige Ros Comáin, pointe fachta acu as. Is an cic amach anois ó Seán Broderick. Oisín Mansell. Lorg don liathróid, ach ní go Oisín a raghaidh sé. Agus amach go lár páirce ansan agus Páidí O'Leary d'iarraidh an chaid san a dh'fháilt ach deir an réiteoir, calaois géillte aige is cloiseann sibh ansan lucht tacaíochta Ros Comáin gan dabht. 500 ceadaithe isteach go dtí an gcluiche anso inniu. Ach gan dabht inné bhí Corcaigh agus Luimneach le chéile. Ceadaíodh 3,500 duine teacht isteach chun páirce ach na rialacha difriúil do inniu ach nach deas an torann san a chlos ach sin droch saorchic anso agus anois deis aige Ros Comáin dul ar frithionsaí. Sin pas tomhaiste isteach ansan chomh fada le Darren Gately. Darren Gately ag treabhadh leis. Calaois ansan agus é sin buailte isteach ansan ach bhí riail an bhuntáiste á dh'imirt aige an réiteoir ansan. Déanta go maith ansan aige Darren Gately. Agus saorchic eile anso do Ros Comáin agus níl aon dabht ach go bhfuil siad, tá siad so ar lasadh i lár na huaire. Ros Comáin agus nár bhreá leo san áit a bhaint amach i gcluiche ceannais na hÉireann, gan dabht, comórtas na bliana seo caite. Agus de dheasca an seanfhial víreas san, tá sé ag dul ar strae i mbliana ach gan dabht ní chuirfidh sé sin as dos na himreoirí mar ní theastaíonn uathu san ach an cluiche a dh'imirt agus é sin seolta thairis an trasnán. Pointe uimhir a dó do Eoin Colleran, 2 shaorchic aimsithe aige go dtí so, 2 shaorchic saoráideach leis d'fhéadfá a rá. Seán Broderick anois. Chuaigh sé fada. Cá raghaidh sé leis an gcic amach so? Sin díreach síos lár agus é sin buailte. Féach é sin. Ros Comáin na haon uair go dtiteann sí ar an talamh. Tá duine éigint á lorg agus sin déanta go maith ansan aige Colm Neary. Neary anois ag rith trasna na páirce. Cá raghaidh sé leis an chaid? Pas san seolta amach aige. Agus an imirt ar fad á dhéanamh aige Ros Comáin go dtí so. Caid san seolta uaidh aige Conor Hand siar ansan agus iad ag tabhairt fé iarracht agus b'é Colm Neary a thosaigh an ghluaiseacht san agus pointe fachta anois aige. Agus féach air sin, 3 phointe ar chlár an scóir aige buachaillí Ros Comáin gan scór ar bith aige Ciarraí agus deacrachtaí acu fiú amháin teacht amach as a leath féin i láthair na huaire. Mar sa cheithre nóimeat nó mar sin atá imeartha anseo i bPáirc na nGael, siad Ros Comáin atá ag déanamh an imirt ar fad. Broderick anois. Amach i dtreo Páidí Leary. Agus déanta go maith ansan aige Páidí é leagtha síos aige agus seo chugainn anois Ciarraí ar an ionsaí, Thomas O'Donnell. Thar n-ais ansan go Páidí O'Leary. Mothall deá gruaige ansan ar Pháidí agus pléasc de ghualainn fachta aige, an chaid caillte aige, drochphas seolta isteach aige agus seo chugainn Ros Comáin arís. Agus cé eile ach Aaron Shannon, é siúd tagtha siar agus címid é sin go mion minic le Aaron agus calaois ansan. Géillte aige Cillian O'Sullivan. Gan dabht Cillian, imríonn a chuid caide le Gleann Fleisce. D'imir a chéad chluiche do Chiarraí sna mionúir mar go raibh sé gortaithe ansan nuair a bhí Craobhchomórtas na Mumhan ar siúl. Déanta go maith ansan aige buachaill Aibhistín de Staic, Joey Nagle. É sin scaoilte amach aige Cian O'Donoghue anois. É siúd ag pléascadh amach ón líne lánchúil. Agus scór ag teastáilt ó bhuachaillí na Ríochta cé go bhfuil sé luath sa chluiche. Keith Evans, pas san seolta isteach aige ach sonc sa dhrom agus calaois géillte ansan aige Luke Walsh. An saorchic bronnta ar Chiarraí agus deis scórála acu san anois. Agus Cian McMahon. D'imir sé sin an-mhaith i Craobhchomórtas na Mumhan, gan dabht. Is le Crócaigh Chill Airne a imríonn Cian. Is é sin buailte aige Cian agus é seolta thairis an trasnán aige. An chéad scór do bhuachaillí na Ríochta. Is féach air sin, chúig nóimeat go leith imithe anseo i bPáirc na nGael. Mar a bhíos a rá, na coinníollacha nótála ar fad chun caide anseo inniu. Níl aon ghaoth ag séideadh, dromchla na páirce ag féachaint ar fheabhas ar fad. Agus brothall, mar sin beidh na himreoirí, beidh siad traochta, níl aon dabht faoi san. An marc san glaoite ansan ag Armin Heinrich. Marc glaoite agus marc tógtha. O'Connell anois. Seilbh na caide aige siúd agus Páidí O'Leary. É siúd imithe ar ruathar agus é sin scaoilte isteach aige chomh fada le McMahon ach sin sárchosaint ansan istigh aige buachaillí Ros Comáin agus iad ag iarraidh teacht amach leis an gcaid. Bhfuil an iomarca coiscéimeanna tógtha? Níl, a deir an réiteoir. Callum Keogh anois ag teacht amach. Cian McMahon d'iarraidh buille de ghualainn a thabhairt dó siúd. Ach drochphas ansan agus seilbh na caide buaite thar n-ais aige Ciarraí. Cillian O'Sullivan á lorg san. Bhí Cillian mar chaptaen ar foireann buacach Ciarraí Thoir anuraidh a bhuaigh an chraobhchomórtas is dóigh liom an ceathrú craobh as a chéile buaite acu san. Is é sin buailte trasna anois aige chomh fada le Cian Foley. Foley ag seoladh na caide isteach ansan go William Shine. Casann sé slí amháin, casann sé slí eile. Spás á chruthú aige. Ní thóg sé ar an iarracht siar a chuaigh sé go Darragh O'Sullivan agus ar a chiotóig agus i bhfad níosa bhfearr ó Chiarraí. Agus anois níl ach an bearna is lú idir na foirne. 2 phointe aige buachaillí na Ríochta, an dá scór ag teacht ón imirt ó Dharragh O'Sullivan agus Cian McMahon. Ach an cic amach anois aige David Farrell. Ach a théann sé, Páidí O'Leary féna bhun san do Chiarraí ach sé Cillian O'Sullivan a ghabhann ar deireadh. Páidí ag teacht i gcabhair air. Trasna ansan go Caolán Ó Conaill. Caisleán Ghriaire a imríonn sé siúd a chuid caide le agus deis scórála anso anois aige Ciarraí agus an bhfuil siad ar chomhscór? Níl, a deir an maor cúil, an iarracht san imithe ar fóraoil. Mar sin, an bearna is lú idir na foirne i gcónaí anso. Gan dabht, cluiche leathcheannais na hÉireann agus nach deas an rud é go raibh an deis aige na buachaillí an chomórtas so a dh'imirt ar deireadh. Gan dabht, bhíodar ag súil go mbeadh sí ag críochnú i mí Eanáir seo caite ach De réir an seanfhiailvíreas san, bhí sé faoi dianghlasáil ach fuaireadar an deis agus tá siad breá sásta leis sin agus Mansell anois agus an chaid fachta thar n-ais ansan aige Keith Evans. Isteach ansan go Mansell, ar n-ais go Evans, seo gluaiseacht iontach, sin báide iontach agus sin scór nótála ar fad do bhuachaillí na Ríochta. Keith Evans, buachaill Chill Gharraí an Lóndraigh leis an gcríoch ach á, sárobair ansan ó captaen na foirne Oisín Mansell agus an báide fachta agus féach, bhíodar 3 phointe laistiar tar éis cheithre nóimeat ach anois tá buachaillí na Ríochta imithe chun cinn le dhá phointe. Seo chugainn Eoin Ward anois, calaois déanta ar Eoin a deir an réiteoir. Agus dóigh liom gurb é Cian Foley a ghéill an chalaois san. Siar anois a théann siad go Colm Neary, pointe fachta aige Colm go dtí so do Ros Comáin. Agus gan éinne in aon chor timpeall ar Jamesie Greene agus an pas fachta aige siúd agus pas láimhe deas isteach ansan go Shane Walsh. Ros Comáin anois ag dul ar an ionsaí ach sin sárchosaint ansan ó Chiarraí. Ach Darren Gately ansan ach calaois géillte aon bhabhta amháin eile ansan aige Cian O'Donoghue. An réiteoir gan dabht ó Thiobraid Árann, Seán Lonergan. Agus níl aon eagla air an feadóg a dh'úsáid go dtí so. Agus uillinn géar go maith anso. An mbeidh siad ábalta an scór a dh'aimsiú? Captaen na foirne ansan, Eoin Colleran, ach í sin buailte isteach ach thit sí sin ar imeall na cearnóige agus tá deis anso ar phointe aige Ros Comáin agus ghlacadar leis an deis san ach sin sár-imirt ansan. Is dóigh liom go b'é Gately a fuair seilbh ar an gcaid agus phasáil sé an liathróid siar ansan agus anois níl ann ach an bearna is lú idir na foirne arís, 1-2 aige buachaillí na Ríochta, sin chúig phointe, cheithre phointe aige Ros Comáin agus Ciarraí anois ag dul ar an ionsaí. Seilbh na caide ansan aige Thomas O'Donnell. Thomas ag treabhadh leis. Fada ansan le Caolán Ó Conaill. Thar n-ais go O'Donnell, thar n-ais go Ó Conaill arís agus díreach mar a dheineadar don mbáide tá siad ag teacht síd trí lár líne chosanta Ros Comáin. Anso go Páidí O'Leary, go leor den chaid feicthe aige Páidí go dtí so. Heinrich anois agus Ciarraí breá foighneach, iad tomhaiste lena chuid imirt agus iad breá sásta seilbh a choimeád ar an gcaid. Cillian O'Sullivan ansan ag dul chun cinn. Sin buailte go hard ach buailte ar fóraoil agus deis scórála eile caillte aige Ciarraí. Mar sin fanann an scór mar a bhí, 1-2 le ceithre phointe. An báide gan dabht ó Keith Evans. Sin cic amach le Jarvis é buailte ansan aige Ros Comáin. Seilbh na caide anso anois aige Eoin Ward. An modh díreach á úsáid aige Eoin ach más ea bhí Joey Nagle ullamh dho san. Cillian O'Sullivan deir an réiteoir go bhfuil imirt chalaoiseach ansan. Agus go leor saorchiceanna géillte ag an dá fhoireann. Tá sé cothrom go maith an réiteoir. Ach é mbeadh an caint anois le Cillian O'Sullivan. Agus an nochtfaidh sé cárta, déanfaidh sé. Cárta buí ansan. Níos tábhachtaí fós deis anois aige Eoin Colleran. 2 phointe go dtí so fachta aige captaen na foirne. Ní d'éirigh leis an saorchic deireanach a dh'aimsiú ach tá sí seo ábhairín níos éasca agus oirfidh sé don gciotóig agus é sin seolta thairis an trasnán agus féach go bhfuilimid 11 nóiméad nó mar sin imithe anso agus na foirne ar comhscór agus cad é mar chluiche anso againn. Cic amach ansan chomh fada le Joey Nagle, lánchúlaí Chiarraí. Agus é ag treabhadh leis ach sin sárchosaint ansan ó Shane Walsh agus an díshealbhú déanta aige siúd. Agus seo chugainn anois Ros Comáin agus éist le lucht tacaíochta Ros Comáin, cé nach bhfuil an-chuid acu anso, bí siúráilte go gcloisfidh tú iad as so go deireadh an chluiche ach sin sárchosaint ó Chiarraí anois agus iad san atá ag dul ar an ionsaí. Thomas O'Donnell ag teacht amach leis an liathróid chomh fada le Caolan Ó Conaill. Pas san anois seolta suas chomh fada le Keith Evans. Modh díreach ó Keith agus an chaid san seolta isteach ach siad na cosantóirí atá ag imirt go maith don dá fhoireann. Seo chugainn anois Ros Comáin. Seilbh na caide ansan aige Colm Neary. Siar chomh fada le Aaron Shannon. Agus ansan go Jamesie Greene. Dabht go bhfuil buachaill mór is ea Jamesie, níl aon dabht faoi san. Ach seo chugainn anois Ros Comáin agus Conor Hand ach é sin blocáilte síos. Agus tá na cosantóirí ag imirt ana-mhaith ach sin drochphas ansan scaoilte uaidh aige Cillian O'Sullivan agus seilbh na caide caillte acu. Oisín Craig anois. Chomh fada le Eoin Colleran, captaen na foirne. Agus Eoin, bhfuil sé ag tabhairt fé an pointe? Níl. Drochphas ceart ansan ach Oisín Mansell, bhfuil sé ábalta seilbh a choimeád ar an gcaid? Ar an dara iarracht b'fhéidir go ngeobhaidh sé ach an réiteoir ag rá go raibh sonc sa dhrom. Agus cé ná fuil captaen fhoireann Chiarraí sásta leis an cinneadh san, is dóigh liom go bhfuil an ceart ag an réiteoir agus tá sé dian ar an dá fhoireann. Ach ní féidir a bheith dian ar foireann amháin agus gan a bheith dian ar an bhfoireann eile. Mar sin, tá cothromaíocht i gceist leis, ach deis scórála anso anois do Ros Comáin. An raghaidh siad chun cinn arís? Chúig phointe go dtí seo aimsithe acu. Ach iad ag imirt an-mhaith. Deacrachtaí ag Ciarraí an chaid san a láimhseáil suas na páirce ach é sin imithe isteach ach preabfaidh sí ansan ar imeall na cearnóige ach raghaidh sé sin ar fóraoil. Mar sin, fanann an scór mar a bhí. Seán Broderick anois. Amach so go dtí an gcliathán a raghaidh sé agus é déanta go maith ansan aige Ciarraí agus seilbh na caide fachta ansan aige Thomas O'Donnell. Go leor den gcaid feicthe aige Thomas. Cian Foley anois. Tiomáint chun cinn agus Foley agus féach d'iarraidh an pas san a aimsiú ach é fachta aige Ciarraí anois William Shine. Cad a dhéanfaidh Shine? Raghaidh sé siar chomh fada le Cian O'Donoghue, é siúd tagtha suas ón líne lánchúil. Thomas O'Donnell. Thar n-ais ansan go Cian O'Donoghue ach féach air sin, sin sárchosaint ó Ros Comáin. Orlach, níl siad ag géilleadh ansan istigh agus níl aon spás aige Ciarraí ach féach ansan an réiteoir ag rá go raibh calaois déanta ansan ar Thomas O'Donnell. Mar sin deis scóráil do bhuachaillí na Ríochta ach na haon uair a gheibheann siad scór caithfidh siad oibriú an-chruaidh ar fad. Seo chugainn anois Cian McMahon, pointe amháin fachta aige go dtí so sa chluiche. Agus an mbeidh sé ábalta buachaillí na Ríochta a chur chun cinn arís anseo i Luimneach é sin, ach titfidh sí sin gairid agus sin ana déanta go maith ansan aige David Farrell. Agus seo chugainn anois Ros Comáin, Eoin Ward ag teacht amach leis an liathróid. Go Luke Walsh thar n-ais go Ward arís. Alan McManus. Agus é sin buailte amach aige chomh fada le Jamesie Greene. Amach go Callum Keogh. Seo gluaiseacht deas anso ó bhuachaillí Ros Comáin ach címid ansan go shleamhnaigh sé ag an am cinniúnach agus é fachta thar n-ais ansan aige William Shine. Pas ansan go Cian Foley agus anois seilbh na caide aige Cian McMahon. É sin seolta isteach aige chomh fada le Darragh O'Sullivan. Bhfuil Ciarraí ag cuimhneamh ar bháide anso go Keith Evans? B'fhéidir go rabhadar ag cuimhneamh ar bháide ach ní mhór dhóibh an chaid san a sheoladh thairis an trasnán is cúpla scór eile a dh'aimsiú. Mar deis tugtha thar n-ais acu anois do Ros Comáin chun dul ar an bhfrithionsaí. Rud athá siad ag déanamh. Conor Hand anois. Chomh fada le Shane Walsh. Sin pas deas ansan ó Shane Walsh agus an marc chun tosaigh glaoite ansan aige Darren Gately. Gan dabht, an marc chun cinn. Caithfidh mé féin a rá go bhfuil an ghráin dearg agam ar an riail san mar ní chuireann sé oiread leis an chluiche ach ní chuireann sé sin isteach ná amach ar Darren Gately mar tá an chaid san seolta thairis an trasnán aige agus féach air seo an chéad briseadh uisce agus éist le lucht tacaíochta Ros Comáin agus tá siad san breá sásta leis an taispeántas atá tugtha aige buachaillí Ros Comáin tráthnóna inniu. Is nach mbeadh sé phointe aimsithe acu san go dtí so. 1-2 aige buachaillí Ciarraí, beidh siad san imníoch go maith ná fuil níos mó scóranna fachta acu. Gan dabht, na húdair ag rá go b'iad Ciarraí rogha na coitiantachta anseo ach Ros Comáin, taithí mhaith acu san ar bhuachtaint ar Chiarraí ag an leibhéal seo, mar is dóigh liom cúpla bliain ó shin, i 2017 nó 18, an chéad bhliain a thosnaigh an comórtas fé 17. Is anseo nó in Inis a bhuaigh Ros Comáin ar Chiarraí an lá san. Gan dabht, chuadar chomh fada leis an cluiche ceannais ach b'iad Tír Eoghain a fuair an ceann is fearr orthu san. Agus tamall de bhlianta siar, cuimhin liom go maith a bheith thuas i bPáirc Uí Chíosóg in Inis i gcomhair cluiche ceannais, athimirt cluiche ceannais mionúir na hÉireann agus b'iad buachaillí Ros Comáin a thug an svae leo an lá san agus a leithéid de cheiliúradh a bhí acu ar an bpáirc mar tá lucht tacaíochta Ros Comáin scoite ar fad chun caide. Is cuma leo más iad na mionúir, an foireann fé 20, na sinsir nó na sóisir, tiocfaidh siad amach, tabharfaidh siad tacaíocht dóibh agus beidh siad breá sásta leis an méid atá feicthe go dtí so. Sé phointe aige Ros Comáin, 1-2 aige buachaillí na Ríochta. Is gan dabht, ní raibh aon slat tomhais againn teacht isteach go dtí an gcluiche so mar ná fuil an-chuid cluichí imeartha aige sna foirne. Glacaim leis ná raibh na himreoirí so ag imirt dá gcumann i sraith an chontae, mar sin tógfaidh sé tamall orthu teacht isteach sa chluiche. Ach gan dabht, ná fág rófhada áit le baint amach i gcluiche ceannais na hÉireann i gcoinne Doire. Broderick anois. Cá raghaidh sé leis an gcic amach? Páidí O'Leary á lorg ansan ag an gcliathán ach raghaidh sé gairid leis chomh fada le Mansell agus an chaid san anois seolta go Dara O'Callaghan. Dara ag teacht chun cinn. Armin Heinrich ag lorg don liathróid agus é fachta ansan aige. Brú á chur ar Armin ach déanta go maith aige siar ansan chomh fada le Cillian O'Sullivan. Pas san seolta trasna na páirce. Cian Foley an babhta san. Páidí O'Leary ag scaoileadh leis an gcaid san isteach go Caolán Ó Conaill. Seo chugainn anois Evans ag dul chun cinn agus lena chiotóig agus an n-ardófaí an brat bán ansan istigh. Déanfar agus sin pointe breá ansan ó Keith Evans. Fágann san go bhfuil 1-1 fachta aige Keith go dtí so. Lena chiotóig, cic deas ansan, na foirne cothrom arís. Gan dabht, caithfidh buaiteoir a bheith againn inniu, ní bheidh aon athimirt anseo, mar sin am breise. Maigh Eo ach droch-chic amach anseo anois agus deis ar bháide aige Ciarraí, bhfuil siad ag cuimhneamh ar bháide? Tá! Agus é sin fachta, a leithéid de chríoch ansan ó Darragh O'Sullivan ach tháinig sé sin ar fad ón droch-chic amach, Cian McMahon ag buachtaint. Seilbh ar an liathróid, an pas isteach go Darragh O'Sullivan. Ní raibh mórán d'uillinn aige ach a leithéid de chríoch ansan agus címid anso leis cárta dubh. Cárta dubh bronnta ansan ar Ros Comáin mar sin. Fágann san ná beidh ach ceathrar déag ar an bpáirc agus is dóigh liom go b'é Colm Neary nó gabh mo leithscéal ní hé atá ann ach Aaron Shannon. Mar sin, sin cailliúint do Ros Comáin mar ní hamháin go bhfuil an báide san scaoilte isteach acu ach anois níl ach ceathrar déag ar an bpáirc acu agus nílim ró siúrálta cad a thit amach ach seo chugainn anois Ciarraí, Páidí O'Leary. Scaoil sé leis an gcaid san. Sé laistiar ach teacht amach anois tá David Farrell agus calaois ansan déanta ar David a deir an réiteoir Seán Lonergan. Agus deis anois aige Ros Comáin teacht amach leis an liathróid so agus an brú san a dh'ardach mar cé go bhfuil siad laistiar níl siad ag imirt go holc in aon chor agus seo chugainn anois iad agus stíl deas imeartha acu. Tá siad ábalta a mheascadh suas gairid nó dul fada agus fada a théann siad an babhta so agus anois tá deis ar bháide acu san agus báide fachta aige Ros Comáin! Cad é mar chríoch ansan ó Ryan Conlon agus gluaiseacht iontach taobh taobh na páirce Agus cad é mar chomórtas atá anso againn i Luimneach i bPáirc na nGael. 1, 6 anois aige Ros Comáin, sin 9 bpointe, 2, 3 aige buachaillí na Ríochta, sin 9 bpointe. Agus, agus, ná bí ag casadh amach aon teilifís nó aon ní go baile mar deinimse amach go mbeidh cluiche iontach anso againn agus ná bíodh sé ag cur iontas ar éinne má théimid go am breise. Tá sin seolta amach ansan aige Broderick chomh fada le Dara O'Callaghan. Oisín Mansell, lorg seilbh na caide agus é fachta aige. Tá réiteoir ag rá ansan go bhfuil calaois déanta ar Oisín. N'fheadar an raibh an calaois déanta ansan aige Oisín Craig a deir an réiteoir ar Oisín Mansell. Seo chugainn anois Mansell agus an pas san seolta isteach aige chomh fada le Thomas O'Donnell. Thomas O'Donnell é siúd sractha chun talún. Jamesie Greene teacht trasna air siúd. Cillian O'Sullivan é sin tógtha go tapaidh, cosantóirí Ros Comáin ina codladh agus deis scórála anso aige Cian McMahon agus á cad é mar scóráil ag titim amach anso i bPáirc na nGael i Luimneach agus buachaillí na Ríochta imithe chun cinn aon bhabhta amháin eile ach sin imirt chliste ansan ó Chian. Saorchic tapaidh isteach aige. Ualach spáis aige, seolta thairis an trasnán. 2, 4 le 1, 6. É sin anois fachta aige Caolán Ó Conaill. Cluiche mhaith imeartha aige Caolán go dtí so agus anois é fachta aige Páidí O'Leary. Breá leis seo dul ar an ruathar agus é sin seolta thairis an trasnán aige. Pointe breá ansan ó Pháidí, gan dabht. Imríonn a chuid caide ansan. Le gníomh go leith. Níl sé deacair é a phiocadh amach agus an mothall breá gruaige atá ar an bhfear. Fágann san mar sin go bhfuil buachaillí na Ríochta imithe 2 phointe chun cinn. Sin seolta amach ansan agus Caolán Ó Conaill cé go raibh beirt timpeall air. Caid san coimeádta istigh ansan Cian Foley anois agus Ciarraí ag imirt ábhairín níos fearr tar éis an briseadh uisce san. Fachta thar n-ais anois aige Cian Foley. Siar ansan chomh fada le Armin Heinrich, é siúd ag tabhairt fén sprioc, ach is ar fóraoil a chuaigh an iarracht san. B'fhéidir ná fuil sibh ábalta é a fheiscint ansan ar an dteilifís, cóir leighis á chur ansan ar Imreoir lár pháirce Chiarraí, Caolán Ó Conaill, ach an cuma air go bhfuil sé ábalta leanúint ar aghaidh agus beidh sé siúd ag teastáilt uathu ansan i lár páirce, ag imirt go maith go dtí so. Cic amach gairid tógtha ansan aige David Farrell. Ros Comáin anois agus an modh díreach á dh'úsáid acu, gan dabht. Ó agus sin sár-chosaint ansan ó Dara O'Callaghan. Ach sin an rud leis, ná déan dearúd go bhfuil an cárta dubh san i gcónaí. Aige Ros Comáin, ciallaíonn sé sin nach bhfuil ach ceathrar ar an bpáirc acu. Aaron Shannon, gan dabht, a fuair é sin agus bhí go leor den gcaid agus bhí go leor den imirt feicthe aige Aaron go dtí so. Ach seo chugainn anois Ciarraí is Mansell. Cad é mar imreoir, fear óg Thrá Lí agus an pas seolta amach aige. Bhfuil deis ar bháide ansan aige Ciarraí? B'fhéidir go raibh deis acu ar bháide ach bhíodar sásta glacadh leis an bpointe agus é sin seolta thairis an trasnán acu agus anois an bearna san ag méadú. Agus an chéad scór den tráthnóna faighte ansan aige William Shine. Is leis an Léigiún a dh'imríonn sé siúd a chuid caide. Mar sin, an bearna méadaithe amach go 3 phointe. Sin Páidí O'Leary féna bhun san agus déanta go maith aige. An chaid san briste síos aige chomh fada le Oisín Mansell. Oisín anois ag scaoileadh na caide isteach chomh fada le Cian McMahon. Cian McMahon, pas anseo anois go Keith Evans. Ciarraí sásta seilbh a choimeád ar an gcaid gan dabht. Ní fada uainn anois an briseadh i gcomhair leath ama. 7 neomat nó mar sin. Ar ais ansan go Mansell ach é siúd sleamhnaithe ansan agus n'fheadar go díreach conas go bhfuair sé an saorchic an babhta san. Níl Mícheál Siochrú pioc ná sásta le cinneadh na réiteoire ansan. Is dóigh liomsa go raibh sí sin ábhairín bog ach gan dabht ní mise atá i bhfeighil na feadóige. Ach mar a dúirt, níl aon eagla ar an réiteoir Seán Lonergan an feadóg san a dh'úsáid. Is cóir leighis á chur ansan ar Oisín Mansell. Is dóigh liom gur shleamhnaigh sé nuair a bhí sé ag dul suas is b'fhéidir go mbuaileadar. Deis scórála anso anois acu. Ón tsaorchic agus é sin buailte thairis an trasnán ansan aige Dara O'Sullivan. Agus anois an bearna san méadaithe amach go cheithre phointe. Pé ní a dúradh le buachaillí na Ríochta ansan ag an briseadh uisce. Ach gan dabht an cárta dubh san a nochtadh d'Aaron Shannon, cé chomh cinniúnach is a bheidh sé sin mar nuair a fuair sé an cárta dubh san díreach roimis bhí na foirne ar comhscór, gan dabht fuair Ciarraí an báide san. Cic taobhlíne anso do Ros Comáin. Colm Neary chun é sin a thógaint, pointe amháin faighte aige Colm go dtí so dhóibh. Buailte ach sin sárchosaint ansan ó Cian O'Donoghue. Cian Foley teacht i gcabhair air mar atá Caolán Ó Conaill. Ais anois Páidí O'Leary. Armin Heinrich. Caolán Ó Conaill. Bhfad níosa bhfearr ó Ciarraí an babhta seo agus seo gluaiseacht iontach agus Thomas O'Donnell anois deis scórála aige Thomas. Ní bhí ach scaoil sé leis an gcaid san isteach agus lena dhorn thairis an trasnán. Sin pointe den scoth ó Chiarraí, an gluaiseacht san ó taobh taobh na páirce agus tá siad ag imirt ar fheabhas ar fad gan dabht an imreoir breise ach an pointe san faighte an babhta san aige Keith Evans. Cluiche ana-mhaith imeartha aige Keith go dtí so. Marc glaoite ansan aige Craig. Siar a chuaigh sé go Colm Neary. Sin pas deas ó Cholm agus seilbh na caide anois aige Shane Walsh. An modh díreach á dh'úsáid aige Shane agus Ros Comáin ag dul ar an ionsaí anois. Seo chugainn Darren Gately. Agus siar a théann sé. Bhfuil deis scórála anso aige Shane Walsh. É sin buailte aige Shane ach raghaidh sí sin isteach ach déanta go maith ansan istigh aige Seán Broderick. Mistéalaigh Thrá Lí gan dabht a imríonn sé siúd a chuid caide le Chaid san scaoilte amach i dtreo an chliatháin aige go Páidí O'Leary. Oisín Mansell anois agus an-chuid den gcaid feicthe ag Oisín sa chuid deireanach den gcéad leath. Seilbh na caide anois aige William Shine. Thomas O'Donnell. Ciarraí ag dul chun cinn i gcónaí ach an réiteoir ag rá go bhfuil calaois géillte ansan agus raghaidh sé chun cainte le ceann d'imreoirí Ros Comáin. Is dóigh liom go Jamesie Greene atá sé ag caint ach níl aon chárta nochtaithe. Ach deis scórála anso do Chiarraí is címid go bhfuil ionadaí ag teacht chun páirce, Thomas Lennon do Ros Comáin agus n'fheadar an in áit Aaron Shannon a fuair an cárta dubh atá sé ach é sin buailte isteach ach an iarracht san imithe ar fóraoil ó Chiarraí. Mar sin, fanann an scór mar a bhí, 2-8 aige buachaillí na Ríochta. Sin 14 phointe, 1, 6 aige Ros Comáin, 9 bpointe. Címid Thomas Lennon anois ullamh chun teacht chun páirce. Imithe fada leis sin ach cé eile atá amuigh do Chiarraí ach Oisín Mansell. Obair chruaidh á dhéanamh aige Oisín ansan i lár páirce. Saorchic buaite aige, tógtha aige Joey Nagle anois. Cad a dhéanfaidh Joey leis? Seolfaidh sé an chaid san isteach chomh fada le William Shine. Spás anseo aige William. Tá luas ag an bhfear céanna. Stíl an tsacair á dh'úsáid aige ach seilbh na caide caillte aige agus seo chugainn anois Ros Comáin agus Jamesie Greene. Féach air sin, iad a d'iarraidh an spás san a chruthú chun an pas san a sheoladh isteach agus dul fada leis. Tá breá sásta Mac Gearailt leis an babhta seo. Greene arís agus téann sé fada an babhta san agus sin pas le deáramh. Ach déanta go maith ansan aige Cian O'Donoghue ach Ros Comáin, beidh siad bailithe ná rabhadar ábalta an chaid san a choimeád mar b'fhéidir go mbeadh deis scórála anso aige Ciarraí. Thomas O'Donnell anois ag dul chun cinn. An pas san seolta aige chomh fada le Keith Evans. É sin buailte go hard aige Keith. É sin buailte thairis an trasnán. Is cad é mar chluiche á imirt ag an t-ógánach san Keith Evans. Sea, agus sin é an t-ionadaí go rabhas ag caint libh. Aaron Shannon gan dabht, fuair sé an cárta dubh ansan. Mar sin, Thomas Lennon tagtha isteach ina áit. Dabht, imríonn a chuid caide le Clann na nGael ansan thuas i Ros Comáin agus iad imithe fada leis sin. Féach air seo. Líne leathchúil na Ríochta anois, tá siad ag imirt go maith aon uair a dtiteann an liathróid san ar an dtalamh. Bíonn siad ullamh dho agus é fachta thar n-ais anso aige Sullivan. Buailte chomh fada le Páidí O'Leary. Cad a dhéanfaidh Páidí leis? Raghaidh sé siar. Chomh fada le Thomas O'Donnell, beirt timpeall ar Thomas, bhfuil sé ábalta seilbh a choimeád ar an gcaid. Réiteoir ag rá go bhfuil calaois géillte ansan arís agus is dóigh liom gurb é Oisín Craig. An-chuid saorchiceanna go dtí so ann agus n'fheadar go raibh sí sin bog go maith leis mar bhí brú diamhair á chur ar Thomas O'Donnell agus As is féin b'fhéidir go raibh cúpla coiscéim breise tógtha aige. Seo chugainn anois McMahon le n-iarracht san, é sin seolta thairis an trasnán agus an bearna san méadaithe amach arís aige Ciarraí 2 10 sin 16 phointe, 1 6 aige Ros Comáin. 30 neomat glan imithe anso. Beidh sé suimiúil le feiscint an mó neomat am bhreise a imreoidh an réiteoir. É sin buailte amach ansan chomh fada le Luke Walsh ach é fachta aige Páidí. Sea, neomat amháin d'am bhreise agus tá chúig soicind is fichead san imeartha againn agus an modh díreach á úsáid ach cad é mar ghabháil ansan istigh aige Callum Keogh. Sin é i bhfad ó do lánchúlaí, fear atá breá sásta agus compordach leis an chaid ard san ag teacht isteach. É seo chugainn anois Ros Comáin agus ná bhreá leo san scór roimis a séidtear an feadóg i gcomhair leath ama. Darren Gately, spás aige siúd anois. Éist le lucht tacaíochta Ros Comáin agus ag iarraidh deis scórála a chruthú dho féin. Ach féach air sin, cosantóirí Chiarraí ag déanamh sárimirt ansan. Siar a théann sé sin go captaen na foirne agus éist leis an nglór ó lucht tacaíochta Ros Comáin, é sin seolta thairis an trasnán, an trasnán, gabh mo leithscéal, ag Eoin Colleran agus fágann sé sin anois go bhfuil 1-7 ar chlár an scóir aige Ros Comáin agus an fheadóg díreach glan séidte ag an réiteoir ansan, Seán Lonergan. Ach cad é mar chluiche anseo againn i bPáirc na nGael, cártaí dubha againn, báidí againn, pointí againn, ach is iad buachaillí na Ríochta atá chun cinn anseo ag leath ama. An scór, Ciarraí 2, 10, Ros Comáin 1, 7. Beimidne thar n-ais leis an tarna leath go luath. Báide ann do Ros Comáin ach deis acu anois ar an chéad scór a dh'aimsiú anso tráthnóna inniu, Eoin Colleran, captaen na foirne gan aon fhadhb in aon chor í sin seolta agus de dheasca an seanfhíorus san tá sé ag dul ar strae i mbliana ach gan dabht ní chuirfidh sé sin as dos na himreoirí mar ní theastaíonn uathu san ach an Agus an imirt ar fad á dhéanamh aige Ros Comáin go dtí so. Caid san seolta uaidh aige Conor Hand siar ansan agus iad ag tabhairt fé iarracht agus beidh Casann sé slí eile, spás á chruthú aige. Ní thóg sé ar an iarracht siar a chuaigh sé go Darragh O'Sullivan agus ar a chiotóig agus i bhfad níosa bhfearr ó Chiarraí. Anois Agus an chaid fachta thar n-ais ansan aige Keith Evans. Isteach ansan go Mansell, ar n-ais go Evans. Seo gluaiseacht iontach! Sin báide iontach! Agus sin. Rinn, ach í sin buailte isteach ach thit sí sin ar imeall na cearnóige agus tá deis anso ar phointe aige Ros Comáin agus ghlacadar leis an deis san ach sin sár-imirt leis an an saorchic deireanach a dh'aimsiú ach tá sí seo ábhairín níos éasca agus oirfidh sé don gciotóig agus é sin seolta thairis an trasnán. Éirigh leis an. an saorchic deireanach a dh'aimsiú ach tá sí seo ábhairín níos éasca agus oirfidh sé don gciotóig agus é sin seolta thairis an trasnán. Páidí O'Leary scaoil leis an gcaid san isteach go Caolán Ó Conaill. Seo chugainn anois Evans ag dul chun cinn agus lena ciotóig agus an n-ardófaí an brat bán ansan istigh. Déan sé maith ach droch-chic amach anseo anois agus deis ar bháide aige Ciarraí, bhfuil siad ag cuimhneamh ar bháide? Tá! Agus é sin fachta, a leithéid de chríoch ansan. Lascadh suas. Gairid nó dul fada agus fada a théann sé na babhta so agus anois tá deis ar bháide acusan agus báide fachta aige Ros Comáin! Cad é mar chríoch! Cillian O'Sullivan, é sin tógtha go tapaidh, cosantóirí Ros Comáin ina codladh agus deis scórála anso aige Cian McMahon agus tá cad é. Caolán go dtí so agus anois é fachta aige Páidí O'Leary. Breá leis seo dul ar an ruathar agus é sin seolta thairis an trasnán aige. Pointe breá ansan. Anois Ciarraí is Mansell. Cad é mar imreoir, fear ó Thrá Lí agus an pas seolta uaidh aige, bhfuil deis ar bháide ansan aige Ciarraí, b'fhéidir go raibh deis acu ar bháide ach bhíodar sásta. Iontach agus Thomas O'Donnell anois, deis scórála aige Thomas, ní bhí ach scaoil sé leis an gcaid san isteach agus lena dhorn thairis an trasnán. Sin pointe don scoth aige Ciarraí, Thomas O'Donnell anois ag dul chun cinn. An pas san seolta aige chomh fada le Keith Evans, é sin buailte go hard aige Keith, é sin buailte thairis an tógtha aige. Seo chugainn anois McMahon lena iarracht san, é sin seolta thairis an trasnán. Ach féach air sin, cosantóirí Chiarraí ag déanamh sárimirt ansan. Siar a théann sé sin go captaen na foirne agus éist leis an nglór ó lucht tacaíochta. Sea, agus sin ullamh anois chun tús a chur leis an tarna leath, buachaillí Ros Comáin ag teacht amach ar an bpáirc. Bhí buachaillí Chiarraí amuigh le cúpla neomat nó mar sin anuas ach go leor le déanamh anseo ag Ros Comáin agus is dóigh liom go gcímid ionadaí eile ag teacht chun páirce, sé siúd Bobby Nugent, uimhir a 22 á chaitheamh ar a dhrom san agus Declan Kenny leis, an chuma ar an scéal go bhfuil sé siúd ag teacht chun páirce. Ní fios fós cé atá tógtha amach aige buachaillí Ros Comáin ach nuair a gheobhaimid amach san déarfaimid libh iad, déarfaimid libh é, Declan Kenny, fear eile atá tagtha chun páirce. Is címid ansan Páidí O'Leary tagtha amach go lár páirce, Oisín Mansell imithe siar ansan sa líne leathchúil. Ach sin teaictic a dh'úsáid Ciarraí go mion minic leis i gcraobhchomórtas na Mumhan. Agus déanta go maith ansan aige Keith Evans agus cad é mar chluiche á imirt aige. Is é d'iarraidh an pas san a sheoladh isteach ansan chomh fada le William Shine. Ach ní raibh William ábalta seilbh a choimeád ar an liathróid agus an réiteoir arís ag rá Thomas O'Donnell go gcuaigh sé isteach ábhairín róchruaidh. Sea. Ryan Connellan tógtha amach ansan aige Ros Comáin ach scóranna ag teastáilt uathu san. Níl an bearna san rómhór ach cad é mar chluiche atá feicthe anseo againn agus an stíl caide atá ag an dá fhoireann gan aon eagla orthu agus iad ag láimhseáil na caide suas is síos na páirce, na pasanna deasa tomhaiste, scóranna deasa agus díreach ansan pas eile tomhaiste isteach ansan agus a raibh sonc sa dhrom déanta ansan ar Darren Gately. Siar a théann sé go grinn agus anois Ros Comáin a d'iarraidh an chéad scór don tarna leath a aimsiú agus ní chífidh tú scór chomh deas leis sin in aon áit an deireadh seachtaine seo. Déanta go maith ansan aige Conor Hand agus fágann sé sin anois go bhfuil 1-8 ar chlár a scór aige buachaillí Ros Comáin. Sin 11 phointe, 2-10 aige buachaillí na Ríochta. Is an cic amach san agus an t-ádh dearg ansan leis an báideoir. Ná raibh Thomas Lennon ábalta é sin a bhaint thar n-ais do Ros Comáin ach seo chugainn Ciarraí agus féach air sin, sin caid le deáramh, sin imirt le deáramh agus seo chugainn anois Keith Evans, báide agus dhá phointe fachta aige go dtí seo, caid fachta thar n-ais aige agus seoladh sé sin thairis an trasnán ach an-imirt aon bhabhta amháin eile ó Chiarraí. fad ag teacht ón gcic amach agus sa slí go rabhadar ábalta an chaid san a bhogadh suas chomh tapaidh. Na pasanna tomhaiste i gcónaí uathu. Amach a théann siad, Páidí O'Leary féna bhun san ach níl sé ábalta an chaid a shlánú ach buíochas le Dia déarfaidh sé go raibh Oisín Mansell laistiar dhe, captaen na foirne. Cé go bhfuaigh sé seilbh ar an liathróid, caillte arís aige agus seo chugainn anois Ros Comáin ag dul ar an bhfrithionsaí. Seilbh na caide ansan aige Conor Hand. Pointe fachta aige Conor. Pas deas anois seolta isteach aige. Déanta go maith ansan agus seilbh na caide anso aige Ros Comáin. Is iad san a d'iarraidh cúpla scór eile a aimsiú. Shane Walsh, chonaic sé go leor den gcaid sa chéad leath. Ian Harney ansan ach drochphas ansan ó Ian. Agus anois, is iad buachaillí na Ríochta atá ag teacht amach leis, Armin Heinrich. Ansan chomh fada le Cian Foley. Oisín Mansell anois. Seilbh na caide ansan aige Cillian O'Sullivan agus pas tomhaiste isteach ansan aige chomh fada le McMahon. Cad a dhéanfaidh McMahon? Casfaidh sé timpeall agus ar an neasóg thairis an trasnán. Scór den scoth ansan ó Chiarraí. Is deinimse amach go mb'in é an ceathrú pointe ó Cian McMahon. Ach anois, Páidí O'Leary agus déanta go maith aige. An-chuid obair chruaidh déanta aige Páidí do Chiarraí tráthnóna inniu agus seilbh na caide anois aige buachaillí na Ríochta isteach anseo go Evans déanta go maith aige. Bhí an pas san ábhairín rófhada dho agus dhein sé go maith ar an gcéad iarracht ach ní raibh sé ábalta a shlánú ar an ndara iarracht agus seo chugainn anois Ros Comáin agus an t-ionadaí ach Cian O'Donoghue aon bhabhta amháin eile saorchic géillte agus caithfidh Cian a bheith cúramach. Tá cúpla saorchic géillte aige go dtí so. Agus b'fhéidir go raghaidh an réiteoir chun cainte leis. Ní raghaidh sé an babhta so agus seo chugainn anois Ros Comáin agus sin sárchosaint déanta ansan aige cosantóirí na Ríochta ach Darren Gately, an réiteoir ag rá gur leag sé láimh ar an liathróid san ar an dtalamh. Mar sin, saorchic agus Páidí O'Leary ó ghníomh go leith trasna na páirce ar aghaidh sé chomh fada le Caolán Ó Conaill. Gan éinne timpeall ar Caolán. Gan aon deabhadh in aon chor ar Chiarraí, gan dabht, siad san atá chun cinn i gcónaí anseo i bPáirc na nGael, Luimneach, 2 12 le 1 8. É sin seolta isteach ansan ach déanta go maith aige Broderick. É tagtha amach ón gcúl chun an dainséar san a ghlanadh amach. Joey Nagle go Caolán Ó Conaill. Seo chugainn anois Thomas O'Donnell. Thomas ag treabhadh leis ansan go Evans agus sin pas le deáramh ach léite ansan aige Green ar an dainséar agus an chaid buaite thar n-ais anso aige Ros Comáin agus iad san anois ag dul ar an ionsaí. Pas scaoilte uaidh ansan aige Declan Kenny. Suas ansan chomh fada le Conor Hand ach Conor imithe thairis an taobhlíne. Cillian O'Sullivan siar go Páidí O'Leary. Heinrich anois ag teacht amach leis, Caolán Ó Conaill. Sin rud a dheimhneofá. Is cé nach bhfuil ach sé mhí ann, tá na buachaillí seo faighte i bhfad níosa mhó agus i bhfad níosa láidre. Tá siad ag imirt go maith, níl aon dabht faoi san agus seo chugainn anois Keith Evans, fear atá ag imirt an-mhaith ar fad, pas seolta ansan aige go Shine lena dhorn, imirt chiallmhar agus sin scór den scoth ansan ó Chiarraí. An pas cinniúnach tugtha uaidh arís aige Keith Evans ansan go William Shine. Deirimse amach go b'in é pointe uimhir a 3 do William tráthnóna inniu. Sin é an buachaill atá ag imirt an-mhaith ar an ndaichead slat do Chiarraí, Keith Evans. Gan dabht, ag imríonn a chuid caide le Cill Garraí an Lóndraigh. Oisín Mansell féna bhun san, ach é caillte ansan aige Oisín. Seo chugainn anois Ros Comáin, Conor Hand. An réiteoir ansan ag rá le Cian O'Donoghue, caithfidh sé seo a bheith an-chúramach mar n'fheadar an mó saorchic atá géillte aige. Is címid anseo anois Conor Hand, pointe amháin faighte aige sa tarna leath go dtí so. Cad a dhéanfaidh sé leis an iarracht so? Díreach laistigh den líne chúig méadar agus 40 uillinn géar ach ní chuirfidh sé sin isteach ná amach ar Conor Hand agus an pointe san aimsithe aige agus anois 1-9 ar chlár na scór aige Ros Comáin. Sin 12 phointe, 2-13 aige buachaillí na Ríochta. Sin 19 bpointe mar sin, bearna de sheacht bpointe idir na foirne ach tá fuílleach ama fágtha anseo aige buachaillí Ros Comáin teacht thar n-ais sa chluiche agus seilbh na caide anois aige Declan Kenny. Kenny é sin. Seolta isteach aige. Ach léite ansan aige buachaill Naomh Mhuire Chathair Saidhbhín, Cian O'Donoghue ar an ndainséar agus seo chugainn Ciarraí agus anois Keith Evans. Tá sé seo ag imirt ar fheabhas ar fad do Chiarraí agus an pas san seolta isteach aige, imirt chiallmhar agus O'Sullivan ar a chiotóig ach arís is arís eile Keith Evans agus an slí go n-imríonn sé, tá sé breá ábalta ar an scór a thógaint ach tá sé ciallmhar leis. Bhí sé, b'fhéidir, ábalta scór a ghlacadh é féin an babhta san ach chonaic sé go raibh Darragh O'Sullivan in áit i bhfad níosa bhfearr agus sheol sé an chaid san isteach chuige agus thairis an trasnán a chuaigh san. Ach címid ionadaí eile ag teacht chun páirce leis do Ros Comáin. Is dóigh liom gurb é Mark Watson atá ag ullmhú sa chaid san. Buaite thar n-ais aige Ros Comáin agus saorchic buaite acu ach címid, sea, sé Mark Watson atá ag teacht isteach. Neosfaimid duit cé atá ag teacht amach agus is dóigh liom gurb é Jamesie Greene. Sea, an t-imreoir lár páirce. Cluiche maith go dtí so imeartha aige. Chugainn anois Ros Comáin. Declan Kenny chomh fada le Conor Hand. Réiteoir ag rá ansan go bhfuil calaois géillte ag Cian Foley agus saorchic bronnta ar Ros Comáin is é tógtha go tapaidh agus é faighte anois aige Darren Gately. Agus mí-ádh ansan le Darren. Is é d'iarraidh an pointe san a dh'aimsiú ach isteach go láimh na báideora a chuaigh san. Joey Nagle anois. É sin buailte amach aige chomh fada le Cillian O'Sullivan. Ach sin drochphas ceart anseo agus seo chugainn anois Ros Comáin agus an t-ionadaí Mark Watson é díreach tagtha chun páirce ach an chaid san caillte aige Cillian O'Sullivan go Thomas O'Donnell. O'Donnell ag teacht amach anois, cad a dhéanfaidh sé siúd leis? Raghaidh sé siar chomh fada le Heinrich. Faighte thar n-ais anseo aige O'Donnell. Agus féach air seo, Evans, agus déanta go maith arís aige, tá luas aige. Shleamhnaigh sé san ag an am cinniúnach, ach féach air sin, beirt timpeall air agus fós ní chaill sé an chaid. Sin sárobair uaidh siúd. Ag imirt nótálta ar fad anois agus deis scórála eile anso anois do Cian McMahon. Ach lagiarracht ceart ach fanfaidh sé sin istigh agus féach cé atá tagtha suas ó lár páirce. Páidí O'Leary. Agus seo chugainn anois agus deis scórála ansan aige McMahon agus ar deireadh thiar thall é sin seolta thairis an trasnán. Déanta go maith aige Ciarraí. Sea, is címid ansan Cian Foley ó Cill Choimín, a rás san rite agus teacht isteach ina áit tá Jordan Kissane ó Chumann Aibhistín de Staic ansan istigh i dTrá Lí agus é sin buailte amach agus déanta go maith ansan aige Ros Comáin agus Shane Walsh. Shane Walsh ach an chaid san caillte aige ach an réiteoir agus saorchic bronnta ar Chiarraí ansan. Caolan Ó Conaill tógtha aige siúd trasna na páirce a théann sé chomh fada le Cillian O'Sullivan. Agus déanta go maith anso anois aige Thomas O'Donnell, Thomas O'Donnell ag cruthú spás dho féin. Is Ciarraí, iad breá sásta seilbh a choimeád ar an gcaid. Níl aon deabhradh san canathaobh go mbeadh mar níl faic idir eatarthu san anois agus cluiche leathcheannais ach 20 neomat don tarna leath anso agus an chaid san caillte acu ach fós féin, ná bí ag ceapadh go bhfuil Ros Comáin, go bhfuil deireadh leo anso mar tá siad ag imirt go maith, tá siad ábalta scóranna a dh'aimsiú agus an saorchic buaite ansan aige Eoin Ward. Agus scóranna, tá siad ag teastáilt ó Ros Comáin. Beidh báide uathu, níl aon dabht faoi san. 2, 15 aige Ciarraí, 1 phointe is 20. 1, 9 ansan. An bac glaoite ansan ach níl sé tógtha ansan aige Darren Gately. An-chuid den liathróid feicthe aige Darren. Sin uillinn géar go maith. Ábhairín ró ábhairín ró-ghéar agus ar fóraoil a chuaigh iarracht ansan le Darren Gately ach tá sé ag imirt go maith do Ros Comáin, níl aon dabht faoi san. Battle maith idir é féin agus Cian O'Donoghue san istigh. Nó is dóigh liom go b'é Dara O'Callaghan atá imithe ó mharcáil anois ach seo chugainn buachaillí na Ríochta ag teacht amach. Armin Heinrich anois. Fear eile a dh'imríonn do Aibhistín de Staic. Fágann san go bhfuil triúr ó chumann Aibhistín de Staic ar an bpáirc i láthair na huaire. Agus iad ag treabhadh leo anois, O'Donnell, an pas san seolta uaidh aige agus bhfuil siad ag tabhairt fén sprioc? Tá, ach lag-iarracht ansan agus is ar fóraoil a chuaigh sé. Féach air sin nuair a théann Ciarraí ar an ngluaiseacht, tá siad ábalta na bearnaí san a dh'aimsiú i líne cosanta Ros Comáin. David Farrell. Buailte amach ansan aige Farrell. Téann sé anois chomh fada le Eoin Ward. Ward á fhéachaint le Cillian O'Sullivan. Is déanta go maith ansan aige Ward. Caolan Ó Conaill ag teacht siar ag cur brú air siúd. Ach seilbh na caide fós aige. Cad a dhéanfaidh Ward leis? Tabharfaidh sé an chaid san amach go Conor Hand. Hand go hard ach é sin imithe ar fóraoil agus cúpla iarracht anois imithe ar fóraoil ó Ros Comáin. Ach címid Dara Fleming ag teacht chun páirce, uimhir 17 á chaitheamh aige siúd agus é ag teacht isteach in áit Cillian O'Sullivan. Cillian gan dabht tagtha ar ais ó ghortú is beidh sé breá sásta leis an iarracht atá déanta aige siúd go dtí so. Seo chugainn anois Ciarraí. Is cuid den luas a bhí leis an gcluiche saghas imithe anois mar tá an bearna san méadaithe amach ábhairín aige Ciarraí. 9 bpointe idir na foirne. Is an chaid san anois ag an t-ionadaí, Jordan Kissane, lena chiotóig, pas san seolta isteach aige chomh fada le Dara O'Sullivan. Dara O'Sullivan agus an pas san fachta thar n-ais anso aige Jordan Kissane agus cad a dhéanfaidh Jordan leis seo? Cuimhneamh ar bháide atá sé, ana-shábháilt ansan istigh ach titfidh sí so istigh agus ana-iarracht ansan ach ana-chosaint ansan déanta aige Ros Comáin, ana-shábháilt ar an gcéad dul síos aige David Farrell ach Ábhairín ró-éasca do Chiarraí agus sin drochphas ansan, léite aige Oisín Mansell air. Armin Heinrich. Cad a dhéanfaidh sé siúd? Pas láimhe ansan chomh fada le Cian O'Donoghue. Cian O'Donoghue. Trasna a théann sé siúd ansan agus O'Sullivan iarracht mhór groí millteach uaidh siúd. Pointe eile aige buachaillí na Ríochta agus an cuma air an deireadh seachtaine seo chugainn go b'iad san a bheidh ag imirt i cluiche ceannais na hÉireann. Gan dabht Doire a fuair an ceann is fearr inné ar Contae na Mí. Saorchic eile bronnta ansan agus n'fheadar go díreach, n'fheadar go díreach an mó saorchic atá bronnta ag an réiteoir ach tá sé breá ábalta Breá ábalta an fheadóg san a shéideadh agus calaois eile ansan agus é tógtha go tapaidh anois aige Ros Comáin agus déanta go maith acu agus bhfuil siad ag cuimhneamh ar bháide anso? B'fhéidir go rabhadar ag cuimhneamh ar bháide ach is ar phointe a fuaireadar ar deireadh. É sin seolta thairis an trasnán agus beidh siad sásta. Beidh siad sásta diaidh ar ndiaidh iad ag iarraidh teacht thar n-ais sa chluiche. Címid is an mbeidh an breis uisce againn is címid ionadaí eile ag teacht chun páirce do Chiarraí. Ruairí Burns, fear na Snaidhme, ag teacht isteach in áit William Shine. Cluiche mhaith imeartha aige William ach bhí go leor neomataí feicthe aige Ruairí Burns i gCraobhchomórtas na Mumhan. Tagtha suas anois ón líne lánchúil tá Dara O'Callaghan. Brú á chur ar Dhara ach fós déanta go maith aige agus an pas san seolta aige chomh fada le Ruairí Burns. Siar anois go Thomas O'Donnell. Seilbh na caide anois aige Dara O'Sullivan. Is é seo anois chomh fada le Maurice O'Connell, fear eile atá tagtha chun páirce. Fágann san go bhfuil triúr ó Caisleán Ghriaire ar an bpáirc. An cumann atá thiar i gCiarraí Thiar breá sásta leis sin agus iarracht mhór groí millteach ón t-ógánach san, Keith Evans, agus tá sé sin ag imirt nótála ar fad. Báide gan dabht sa chéad leath. Deinimse amach go bhfuil trí phointe go dtí so fachta aige ach beidh an briseadh uisce anso againn anois i bPáirc na nGael i Luimneach agus breis aráis go dtí so le Ciarraí sa tarna leath. 2, 17 anois ar chlár an scóir acu san, sin trí phointe is 20, 1, 10 aige buachaillí Ros Comáin, sin 13 phointe, mar sin bearna de 10 phointe idir na foirne. Ach beidh sé suimiúil anois, gcímid a thuilleadh ionadaí ag teacht chun páirce do Chiarraí. Go leor tagtha isteach go dtí so. Ach gan faic eatarthu san anois agus áit sa chluiche ceannais ach 15 nóimeat eile. Ach beidh fhios acu ná fuil an obair ar fad déanta go dtí so. Caithfidh siad bheith ag treabhadh leo i gcónaí, cúpla scór eile a dh'aimsiú. Ach gan dabht, caithfear creidiúint leis a thabhairt don dá fhoireann mar níl an-chuid caide tá's againn san imeartha ag an dá fhoireann. Ach cad é mar chluiche á imeartha so acu? Caid oscailte, níl an béim ar an gcosaint, tá an béim ag dul ar an ionsaí. Sin go díreach a theastaíonn ón lucht tacaíochta a dh'fheiscint. Agus an stíl caide atá acu, agus go háirithe buachaillí na Ríochta, tá siad ag imirt an-mhaith, tá siad ábalta na pasanna san a dh'aimsiú, iad a sheoladh isteach. Keith Evans ansan, buachaill Chill Gharraí an Lóndra, aige siúd ag imirt nótála, Thomas O'Donnell, an-chuid obair déanta aige siúd leis, an-chuid den liathróid buaite aige siúd, Páidí O'Leary gan dabht. Páidí imithe amach go lár páirce anois agus Oisín Mansell, captaen na foirne gan dabht, Oisín a dh'imríonn a chuid caide le na Gaeil, é sin imithe siar ar an líne leathchúil. Ach címid ansan. James Costello ag caint le buachaillí Chiarraí agus le buachaillí Ros Comáin tá Emmet Durney agus beidh sé siúd ag rá leo san fan sa chluiche anso, faigh cúpla báide, cuir Ciarraí fé bhrú agus n'fheadar arís cad a tharlódh ach an-chuid obair le déanamh acu agus címid conas mar a bheidh acu. Mar sin. Díreach glan sé neomat agus 40 imithe anso i bPáirc na nGael. 2, 17 aige Ciarraí, 1, 10 aige Ros Comáin. Agus címid ionadaí eile ag teacht chun páirce. Is dóigh liom do Chiarraí, caithfidh mé sin a chinntiú. Gabh mo leithscéal, sé Shane McGinley atá tagtha chun páirce ansan do Ros Comáin agus é tagtha isteach in áit Alan McManus. Páidí O'Leary d'iarraidh an chaid san a bhuachtaint do Chiarraí ach ní raibh sé ábalta air. Eoin Ward anois. Pas san seolta isteach aige siúd chomh fada le Ian Harney. Brú á chur ar Ian agus siar a théann sé chomh fada le Shane Walsh. Eoin Colleran, captaen na foirne agus sin pas deas ó Eoin agus é fachta thar n-ais aige, bhfuil greamú ard déanta ansan, tá a deir an réiteoir agus Ros Comáin d'iarraidh an ceann san a thógaint go tapaidh mar tá's acu go bhfuil scóranna a' teastáilt. Agus é sin seolta thairis an trasnán, pointe deas ansan ón saorchic ó Darren Gately. Broderick, amach ansan go Páidí O'Leary ach níl sé ábalta é a dh'aimsiú agus seilbh na caide buaite anso aige Ros Comáin. Na scóranna ag teastáilt uathu san anois agus Conor Hand, deis anois aige Conor cuimhneamh ar bháide atá sé agus é sin fachta ansan aige Conor Hand. Is cad a bhíos a rá libh? Níl an cluiche so críochnaithe. Déanta go maith ansan acu, 1-1 anois aimsithe ag buachaillí Ros Comáin ó Mhnisisce agus éist le lucht tacaíochta Ros Comáin. Fad a théann siad leis sin agus seilbh na caide arís buaite aige Ros Comáin. Agus tá siad ag teacht thar n-ais sa chluiche anois, níl ach an bearna san laghdaithe go sé phointe. Báide eile agus beidh brú diamhair ar Chiarraí agus réiteoir ag imeacht chun cainte ansan is dóigh liom go b'é b'é Thomas O'Donnell ach nochtfar cárta ansan agus caithfidh mé a chinntiú go díreach cé thá ann ach cárta buí atá nochtaithe ag an réiteoir air. Saorchic a bheidh ann do Ros Comáin agus sé Thomas O'Donnell. Is címid anso 10 neomat agus am breise fágtha. Fuílleach ama anso ag Ros Comáin. Tá's againn go bhfuil siad ábalta scóranna a dh'aimsiú. Tá siad ábalta báidí a dh'aimsiú. Ach caithfidh siad é sin a dhéanamh go tapaidh má theastaíonn uathu san a bheith i bPáirc an Chrócaigh an deireadh seachtaine seo chugainn. Seo chugainn Hand. Báide fachta aige cúpla soicind ó shin. Pointe fachta anois aige. Caithfidh cosantóirí Chiarraí súil ghéar a choimeád air siúd. Ach féach air seo. An bearna san laghdaithe anois go chúig phointe. Seán Broderick, gairid a théann sé chomh fada le Nagle. Ciarraí ag d'iarraidh an liathróid san a láimhseáil suas na páirce ach níl siad ábalta air mar go bhfuil an brú go bhfuil Ros Comáin ag cur orthu. Tá sé dian ar fad ach b'fhéidir an iomad de bhrú an babhta san. Siar chomh fada le David Farrell. É sin buailte anois chomh fada le Jay agus gabh mo leithscéal, is é Cian O'Donoghue ag teacht amach ansan do Chiarraí agus nár bhreá leo san scór b'fhéidir chun iad a shocrú síos ábhairín ach seo chugainn an t-ionadaí anois Maurice O'Connell, buachaill Chaisleán Ghriaire, brú á chur air siúd ach an pas san seolta aige go cé eile ach Keith Evans agus é ag imirt nótálta i gcónaí do Chiarraí, triúr timpeall air, ceathrar timpeall air, iad sracadh an geansaí do agus tá stuif sa bhuachaill so, níl aon dabht faoi san. Scóranna aimsithe aige, deiseanna cruthaithe aige, báide sa chéad leath agus ag imirt an-mhaith ar fad agus anois an deis scórála aige Darragh O'Sullivan. Agus é sin tógtha go gairid, deis ar bháide anso agus cad é mar bháide ansan ó Cian McMahon! Ní raibh éinne dúisithe ach é, an saorchic tapaidh ansan agus Mar fhreagra ar an mbáide a fuair agus cúpla pointe a fuair Ros Comáin ansan ach críoch chomh maith leis sin, ní chífidh sibh an deireadh seachtaine seo sárbháide ansan ó bhuachaill Crócaigh Chill Airne agus Ciarraí anois. Iad san ag dul ar an ionsaí aon bhabhta amháin eile. Armin Heinrich, 3, 17, sin scóráil diamhair ag buachaillí na Ríochta. 3, 17, ba dhóigh leat gur cluiche iomána a bhí anso ach cluiche caide atá ann, cluiche leathcheannais na hÉireann. Gan dabht, comórtas na bliana seo caite ach an deis ages na buachaillí an chomórtas seo a imirt agus beidh siad breá buíoch de san. Jordan Kissane anois. Tháinig sé chun páirce chúig nó sé neomataí ó shin. Siar a théann sé siúd leis an gcaid, chomh fada le Keith Evans. Ar an dara iarracht, é fachta aige Keith agus féach ar an bpas san seolta isteach aige. Agus é sin seolta thairis an trasnán, bhfuil agus tá, a deir an maor cúil, an brat bán ardaithe agus Ciarraí. Bhí smut de sheans aige Ros Comáin teacht thar n-ais sa chluiche ach más ea, nuair a cuireadh na ceisteanna ar bhuachaillí Chiarraí bhí na freagraí acu. 3-18 anois ar chlár an scóir. 2-12 aige Ros Comáin. Seilbh na caide acu san agus é sin buailte isteach fada ansan. aige Mark Watson. Ach féach air sin, é buaite ansan aige Ciarraí. Agus an calaois géillte ansan ag Ros Comáin. Saorchic mar sin do bhuachaillí na Ríochta. Agus é seo pointe, bhfuil sé sin seolta thairis an trasnán aige buachaill Chaisleán Ghriaire. Níl an babhta san Maurice O'Connell ar fóraoil. Agus címid anseo anois ionadaí eile ag teacht chun páirce. Agus cluiche maith imeartha aige Darragh O'Sullivan. Sé Rory Burns an babhta seo atá tagtha chun páirce. Bhí sé ullamh chun teacht chun páirce níos luaithe ach ní tháinig sé isteach. Ach tá sé istigh anois agus go leor de chluichí imeartha aige agus seo chugainn anois Ros Comáin, an marc glaoite ansan. Lár páirce agus seilbh na caide anois aige captaen na foirne, sin é Eoin Colleran. Agus calaois géillte ansan aige chosantóirí Chiarraí agus Darren Gately anois. Cluiche mhaith imeartha aige Darren, níl aon dabht faoi san. Ach címid agus modh díreach á úsáid cá dtitfidh an caid an babhta seo. Titfidh sí ag imeall na cearnóige ach é glanta amach ansan aige Armin Heinrich. Agus seo chugainn Ciarraí aon bhabhta amháin eile. Darragh O'Callaghan. Amach ansan go Cian McMahon. Trasna chuig Cian ansan, chomh fada le Armin Heinrich. Ach é sin léite go maith ansan aige. Lánchúlaí Ros Comáin, Callum Keogh agus siar a théann sé ansan go dtí an t-ionadaí Ian Harney. Ian a tháinig isteach luath ansan sa tarna leath agus an báideoir ag teacht amach anois, David Farrell. Agus gan aon in aon chor thiar ansan aige Ros Comáin ach sé báidí atá ag teastáilt uathu, Mark Watson anois agus Thomas O'Donnell. Caithfidh Thomas a bheith cúramach mar go bhfuil cárta buí aige siúd ach címid anseo ionadaí eile tagtha ullamh chun teacht chun páirce. Agus sé fear Lios Póil, Marc Ó Mainnín atá ag teacht isteach agus thug sé sin isteach in áit Keith Evans ach cad é mar chluiche atá imeartha ansan aige Keith Evans, an bualadh bos fachta aige ó lucht tacaíochta Chiarraí agus deinim amach ó lucht tacaíochta Ros Comáin mar cluiche den scoth imeartha aige siúd. An tslí go bhfuil sé ábalta an chaid san a phasáil, a sheoladh thairis an trasnán, tá luas aige agus níl aon saint ag baint lena chuid imeartha. Má chíonn sé go bhfuil duine éigint laistigh dho in áit níosa bhfearr, scaoilfidh leis an bpas san agus is suas chugamsa atá sé rogha laoch na himeartha a thabhairt agus ní dóigh liom go bhféidir linn féachaint níos faide ná bhuachaill Keith Evans. Mar sin, gradam laoch na himeartha buaite aige siúd tráthnóna, buachaill Chill Gharraí an Lóndraigh agus beidh sé breá sásta leis an taispeántas a thug sé uaidh, níl aon dabht fé san. Agus is ógánach é siúd agus deinim amach go gcloisfimid go leor faoi amach sa todhchaí. Ach an cic amach anois do Chiarraí. Broderick. Amach ansan chomh fada le McMahon agus déanta go maith ansan aige McMahon. Tagtha amach ón líne lánchúil amach go lár na páirce ansan ach tar éis dó an-ghabháil a dhéanamh, sin drochphas ceart agus é i bhfad ró-éasca ansan do Callum Keogh. Seo chugainn anois Ros Comáin, Colm Neary. Sin seolta isteach ansan chomh fada le Gately. An réiteoir ag rá go bhfuil calaois déanta ansan? Níl. Déanta go maith ansan ag an lánchúlaí Joey Nagle. Caolán Ó Conaill amach anseo anois go Armin Heinrich. Ciarraí anois ag dul ar an frithionsaí agus tá luas aige Heinrich agus úsáidfidh sé an luas san. Pasálfaidh sé an chaid ansan. Isteach chomh fada le Jordan Kissane. Jordan, b'fhéidir go raibh sé ag cuimhneamh ar phointe, ar bháide gabh mo leithscéal, ach is ar phointe a fuair sé ar deireadh agus sin scór den scoth. Sin cic amach le deáramh isteach sa spás ansan. Agus bhí an t-ionadaí Declan Kenny. Ábalta rith isteach go dtí an bpas san. Eoin Colleran anois ach calaois géillte ansan aige Eoin agus an réiteoir ag dul chun cainte leis agus is dóigh liom go nochtfaidh sé cárta éigint air is déanaim amach go mbeidh an dath buí ar an gcárta san. Címid anso anois nó an nocht sé aon chárta ní fhaca go deimhin. B'fhéidir warnáil a thabhairt ansan do captaen na foirne ach rith ar ais anso le Ciarraí sa dara leath. Cad é mar scóráil 3 19 anois aige buachaillí na Ríochta. Agus seo chugainn anois an Mainíneach ó Lios Póil anois. Siar a théann sé go Caolán Ó Conaill. Fachta thar n-ais ansan aige Mark. Ag féachaint os a gcomhair amach cad a dhéanfaidh sé. Scaoilfidh sé leis an bpas san. Agus Ciarraí, imirt tomhaiste agus gluaiseacht iontach anso. McMahon anois, seilbh na caide ansan aige Cian. Siar ansan chomh fada le Burns, é siúd ag tabhairt fén sprioc ach lag-iarracht uaidh siúd. Agus isteach go lán na báideoirí a théann sé. David Farrell amach ansan go dtí an lánchúlaí, Callum Keogh. Is féachaint ar an gclog atháimse anso, déanaimse amach go bhfuil 2 neomat fágtha. Sin é a deir an clog anso linn i bPáirc na nGael ach ar aon tslí. Is calaois eile géillte ansan aige bhuachaillí Chiarraí. Conor Ward. Agus é sin ansan go Gately bhfuil calaois déanta air níl sin sárchosaint ansan ag an báideoir Seán Broderick ach cad é mar phas ansan isteach chomh fada le Darren Gately agus ar feadh soicind ansan mheasas féin go raibh deis aige ach bhfuil an réiteoir imithe isteach anois Cén cinneadh atá aige agus cic 45 méadar a bheidh ann? D'fhéadfadh sé sin a bheith i bhfad níosa mheasa do Chiarraí ach an pas san tomhaiste go maith acu agus isteach go Darren Gately. Is címid anso anois Conor Hand. Sin é an rogha a fuair Ciarraí cúpla neomat ó shin. Agus báide fachta aige sa darna leath agus é sin buailte aige. Bhí cuma na maitheasa air ón áit so ach is ar fóraoil a chuaigh an liathróid san ar deireadh. Seo chugainn anois Seán Broderick. Ní bheidh aon deabhadh in aon chor ar Seán mar ná fuil fágtha anso ach 3 nóiméad d'am bhreise. So, féachaint ar an gclog anso. Istigh sa pháirc 59 neomat agus 50 soicind atá air sin mar sin. 3 neomat eile le n-imirt, Páidí O'Leary trasna ansan chomh fada le Caolán Ó Conaill. Ciarraí breá sásta seilbh a choimeád ar an liathróid. Sin pas deas isteach ansan chomh fada le Burns. Thug sé iarracht cúpla neomat ó shin isteach go lán na báideoire a chuaigh sé agus an iarracht san imithe ar fóraoil. Féachaint ar an réiteoir is é a rá b'fhéidir go raibh calaois déanta air ach ní dóigh liomsa go raibh. Fanann an scór san mar a bhí agus sártaispeántas ó bhuachaillí na Ríochta. Cuimhnigh air sin, 3-19, sin scóráil le deáramh. Théann sí anso agus Oisín Mansell. Scaoil sé leis an gcaid an babhta san ach tá luas aige Oisín agus tá neart aige, níl aon dabht faoi san. Caid san seolta isteach ansan feadh na talún chomh fada le Shane McGinley. Cian O'Donoghue á fhéachaint leis siúd. McGinley ag treabhadh leis trasna a théann sé. Déanta go maith ansan aige Nagle. Sin é an obair atá uait ó do lánchúlaí. É breá compordach ansan agus an caid ag teacht trasna. An dainséar léite aige agus féach air sin agus é ag tabhairt tacaíocht anso arís. Joey ag teacht amach leis an liathróid. Siar a théann siad chomh fada le Thomas O'Donnell. McMahon anois. Agus déanta go maith ansan aige Ciarraí. Stíl na himeartha athraithe acusan agus anois seilbh na caide an babhta so aige Maurice O'Connell. Maurice agus an pas san seolta isteach aige chomh fada le Marc Ó Mainnín. Marc Ó Mainnín ag tabhairt fén sprioc agus é sin seolta thairis an trasnán aige buachaill Lios Póil agus rith ar ais le buachaillí na Ríochta anso 3-20. Cad é mar scóráil acu san? 2-13 aige Ros Comáin agus ní haon drochscóráil é 2-13. Bhuafadh sé sin a lán chluichí dhuit ach Beidh buachaillí na Ríochta chomh sásta leis an taispeántas atá tugtha uathu anso tráthnóna. An fear so leis, an-chluiche imeartha aige Thomas O'Donnell. Seol, pas seolta anois aige chomh fada le Páidí O'Leary. Seo chugainn Ciarraí aon bhabhta amháin eile, Jordan Kissane, fuair sé pointe tar éis dó teacht ar an bpáirc agus tá pointe eile fachta aige, 3-21, 30 pointe aige buachaillí na Ríochta agus sártaispeántas tugtha acu san agus beidh siad san breá sásta leis sin agus go bhfuil Páirc an Chrócaigh sroiste acu. Agus fada a théann siad leis an gcic amach san ach bhí léite aige Thomas O'Donnell air sin. Agus gan aon deabhadh in aon chor ar Chiarraí agus gortú san a bhfuil ag cur as do Pháidí. Crampa nó b'fhéidir, ach gan dabht déanach sa chluiche agus ní dócha, mar a dúirt, níl an-chuid cluichí imeartha acu. Oisín Mansell, seilbh na caide aige siúd, cad a dhéanfaidh sé siúd leis? Raghaidh sé trasna na páirce lena chiotóig agus an pas san seolta aige chomh fada le Dara Fleming. Ach Ciarraí, gan aon deabhadh in aon chor orthu. Jordan Kissane, 2 phointe fachta aige siúd ó tháinig sé ar an bpáirc. Ach seo é anois agus bhfuil deis scórála anseo aige Ciarraí le stíl a sacair anseo. Cad a dhéanfaidh siad leis seo? Buailfidh siad é sin trasna. Bhí an uillinn géar ach bhí sé sin i bhfad ró-éasca ansan ó David Farrell agus sin sin anseo i bPáirc na nGael i Luimneach. Cad é mar chluiche a bhí againn tráthnóna inniu. Sártaispeántas ón dá fhoireann, Ciarraí is dócha ábhairín níos láidre i dtreo deiridh ach sártaispeántas ó seaimpíní Chúige Chonnacht, siadsan Ros Comáin, ach a rás san rite agus siad Ciarraí anois a raghaidh chun cinn go Cluiche Ceannais na hÉireann an deireadh seachtaine seo chugainn thuas i gCeann Áras agus beidh siad san á fhiachaint le Doire ach an scór deireanach anso i Luimneach, Ciarraí 3, 21, Ros Comáin 2, 13. Raibh báide ann do Ros Comáin ach deis acu anois ar an chéad scór a aimsiú anseo tráthnóna inniu. Eoin Colleran, captaen na foirne, gan aon fhadhb in aon chor í sin seo. Agus de dheasca an seanfhiabhras san, tá sé ag dul ar strae i mbliana ach gan dabht ní chuirfidh sé sin as dos na himreoirí mar ní theastaíonn uathu san ach an Agus an imirt ar fad á dhéanamh aige Ros Comáin go dtí so. Cad san seolta uaidh aige Conor Hand siar ansan agus iad ag tabhairt fé iarracht agus beidh Casann sé slí eile, spás á chruthú aige. Ní thóg sé ar an iarracht siar a chuaigh sé go Darragh O'Sullivan agus ar a chiotóig agus i bhfad níosa bhfearr ó Chiarraí anois. Agus an chaid fachta thar n-ais ansan aige Keith Evans. Isteach ansan go Mansell, ar n-ais go Evans. Seo gluaiseacht iontach! Sin báide iontach! Agus sin. Ach í sin buailte isteach ach thit sí sin ar imeall na cearnóige agus tá deis anso ar phointe aige Ros Comáin agus ghlacadar leis an deis san ach sin sár-imirt. leis an an saorchic deireanach a dh'aimsiú ach tá sí seo ábhairín níos éasca agus oirfidh sé don gciotóig agus é sin seolta thairis na trasnán. Éirigh leis an an saorchic deireanach a dh'aimsiú ach tá sí seo ábhairín níos éasca agus oirfidh sé don gciotóig agus é sin seolta thairis na trasnán. Páidí O'Leary ag scaoileadh leis an gcaid san isteach go Caolán Ó Conaill. Seo chugainn anois Evans ag dul chun cinn agus lena chiotóig agus an n-ardófaí an brat bán ansan istigh. Déan sé maith ach droch-chic amach anseo anois agus deis ar bháide aige Ciarraí, bhfuil siad ag cuimhneamh ar bháide? Tá! Agus é sin fachta, a leithéid de chríoch ansan. Lascadh suas gairid nó dul fada agus fada a théann sé na babhta seo agus anois tá deis ar bháide acusan agus báide fachta aige Ros Comáin! Cad é mar chríoch? Cillian O'Sullivan, é sin tógtha go tapaidh, cosantóirí Ros Comáin ina codladh agus deis scórála anseo aige Cian McMahon agus tá cad é. Caolán go dtí so agus anois é fachta aige Páidí O'Leary. Breá leis seo dul ar an ruathar agus é sin seolta thairis an trasnán aige. Pointe breá ansan. Anois Ciarraí is Mansell. Cad é mar imreoir, fear ó Thrá Lí agus an pas Seolta uaidh aige, bhfuil deis ar bháide ansan aige Ciarraí, b'fhéidir go raibh deis acu ar bháide ach bhíodar sásta. Iontach agus Thomas O'Donnell anois, deis scórála aige Thomas, ní bhí ach scaoil sé leis an gcaid san isteach agus lena dhorn thairis an trasnán. Sin pointe don scoth aige Ciarraí. Thomas O'Donnell anois ag dul chun cinn. An pas san seolta aige chomh fada le Keith Evans. É sin buailte go hard aige Keith. É sin buailte thairis an. Tógtha aige. Seo chugainn anois McMahon lena iarracht san, é sin seolta thairis an trasnán. Ach féach air sin, cosantóirí Chiarraí ag déanamh sár-imirt ansan. Siar a théann sé sin go captaen na foirne agus éist leis an nglór ó lucht tacaíochta ansan ar Darren Gately. Siar a théann sé go Greene agus anois Ros Comáin a d'iarraidh an chéad scór don tarna leath a aimsiú agus ní chífidh tú scór le deáramh agus seo chugainn anois Keith Evans, báide agus 2 phointe fachta aige go dtí seo, caid fachta thar n-ais aige agus seolfaidh sé sin thairis an trasnán ach an pas tomhaiste isteach ansan aige chomh fada le McMahon, cad a dhéanfaidh McMahon, casfaidh sé timpeall agus ar an fheasóg thairis an trasnán, scór den scoth ansan. Tá siad ag imirt go maith. Níl aon dabht faoi san agus seo chugainn anois Keith Evans, fear atá ag imirt an-mhaith ar fad, pas seolta ansan aige go Shine lena dhorn, imirt chiallmhar agus sin scór leis an iarracht seo. Díreach laistigh den líne chúig méadar agus 40, uillinn géar ach ní chuirfidh sé sin isteach ná amach ar Conor Hand. Ar fheabhas ar fad do Chiarraí agus an pas san seolta isteach aige, imirt chiallmhar agus O'Sullivan ar a ciotóig ach arís is arís eile Keith Evans agus Cian O'Donoghue. Trasna a théann sé siúd ansan agus O'Sullivan iarracht mhór groí millteach uaidh siúd. Pointe eile aige. Go bhfuil triúr ó Caisleán Ghriaire ar an bpáirc. An cumann atá thiar i gCiarraí Thiar breá sásta leis sin agus iarracht mhór groí millteach ón tóg ar Ros Comáin. Na scóranna ag teastáilt uathu san anois agus Conor Hand, deis anois aige Conor cuimhneamh ar bháide atá sé agus é sin fachta ansan aige. Siad é sin a dhéanamh go tapaidh má theastaíonn uathu san a bheith i bPáirc an Chrócaigh an deireadh seachtaine seo chugainn. Seo chugainn Hand, báide fachta aige cúpla soicind ó shin, pointe fachta anois aige. Agus é sin tógtha go gairid, deis ar bháide anso agus cad é mar bháide ansan ó Cian McMahon! Dara iarracht é fachta aige Keith agus féach ar an bpas san seolta isteach aige agus é sin seolta thairis an trasnán. Bhfuil agus tá, a deir an maor. Morris agus an pas san seolta isteach aige chomh fada le Marc Ó Mainnín. Marc Ó Mainnín ag tabhairt fén sprioc agus é sin seolta thairis an trasnán aige. Buachaill Lios Póil chomh fada le Páidí O'Leary. Seo chugainn Ciarraí aon bhabhta amháin eile, Jordan Kissane, fuair sé pointe tar éis dó teacht ar an bpáirc agus tá pointe eile fachta aige.